Heno, ni moyn edrych gyda'n gilydd ar y ddegfed bennod yn llyfr Daniel. Mae'r dair bennod olaf o'r llyfr, sef 10, 11 a 12, yn perthyn i'w gilydd. Maen nhw'n cynnwys un weledigaeth y weledigaeth ola sydd yn y llyfr. Dwi ddim yn meddwl bod y penodau hyn mor adnabyddus a hynny. Pan ych chi'n mynd trwy gyfres fel hyn, wy'n gofyn I fy hun pryd oedd y tro diwetha I fi glywed pregaeth ar y gwahanol penodau. Dwi ddim yn siŵr os fi erioed wedi clywed pregaethau ar 10 neu 11 neu 12. Os fi'n anghywir, chi gywiro fi ar y diwedd. Mae'r bennod sydd dan sylw heno, y ddegfed bennod, yn gosod y sylfaen i'r unfed bennod ar 10 a'r 12, lle ni'n dod ar draws y weledigaeth. Mae felly yn gyflwyniad i'r weledigaeth, os cewn ni edrych ar y weledigaeth rhywbryd yn y dyfodol. Hynod ar I fynd trwy'r bennod ddiddorol yma. Nawr, unwaith ofyn I ddechrau jyst mynd trwy'r bennod gyda chi, fel bod ni'n deall beth sydd yn digwydd o ran yr ffeithiau, y manylion, ac yna gobeithio cymhwyso y gwirioneddau I ni. Ni wedi cyrraedd fynd yn awr 1, y drydydd flwyddyn, mae'n dweud o deyrnasiad Cyrus Brenin Persia. Nawr mae'n gymeriad pwysig iawn yn yr Hen Testament. Cyrus, os nag ych chi wedi dal yn hyn yn barod. Brenin cyntaf Persia, Cyrus. Mae'n bwysig oherwydd fe oedd yr un a orchmynodd i'r Iddewon I fynd yn ôl i'w gwlad. Ac felly dod ar greithglyd I ben. Y 70 mlynedd yna ni wedi bod yn sôn amdanyn nhw. Cyrus oedd yr un oedd wedi dod ar I ben. Felly erbyn hyn, mae hynny wedi digwydd. Mae rai blynyddoedd wedi mynd heibio ers pennod 9. Ac felly mae rai Iddewon wedi dechrau mynd adre I Israel. Dyw Daniel ddim. Mae Daniel yn hen iawn erbyn hyn. Mae Daniel yn dod tuag at diwedd yr 80au. 88, 89. Mae wedi byw trwy'r geithglyd I gyd. A mae dal yna ym Mabilon. Pa math e ddim adre? Wel, ni ddim yn siŵr. Falle y reswm amlwg oedd yn rhy hen I fynd. Ac roedd e wedi gwneud I gardre yna yn y Mabilon ac roedd gwaith gyda ge I wneud y Mabilon. Ond mae e'n ymwybodol o'r sefyllfa. Mae'n ymwybodol o'r Iddewon sydd wedi mynd adre ac beth sydd yn digwydd yna. A fan hyn ar ddechrau pennod 10, ni'n ffeindio Daniel yn Galari, mewn galar, a ddim y bita, mae'n ympridio. Ac nid irais fy hun am 2 wythnos gyfan. 2 wythnos, mae e'n gweddio, unwaith eto.
Nid am y tro cyntaf, i ni'n gweld Daniel yn gweddio. A mae rhywbeth arbennig ar ei galon unwaith yn rhagor. Dyn ni ddim yn siŵr, ond gyda'r hyn wi newydd ddweud, mae lot o'r esbonwyr yn cynnig, yn synhwyrol, mae reswm am ei alar oherwydd y sefyllfa yn Jerusalem. Oherwydd doedd ddim llawer o Iddewon wedi mynd yn ôl. Ac roedd y gwaith o ail-adeiladu Jerusalem yn araf. Ac felly, dyma fe yn galaru o flan Duw, yn ymchrydio ac yn gweddio. Yn 88 mlwydd oed. Wel, i ni cael disgrifiad eitha manwl o'r person yma sydd yn ymweld â Daniel. A mae'n dod yn amlwg, mae bod y person yma yn berson rhyfedd iawn. Bod y disgrifiad ohono fe ei wisg, ei olwg, ei lais, a'r gemau yma sydd yn gyffelib iddo fe, i lygaid fel ffaglau tân ac yn y blaen. A gobeithio bod hynny'n canu clwch gyda chi, achos i chi meddwl efallai am rhywun arall yn cael ymweliad, sef Ioan ar Ynys Patmos. A mae e'n cael gweledigaeth, a mae rhywun yn dod at fe, ac ni'n gwybod pwy yw hwnnw, wrth gwrs, fe yw'r arglwydd Iesu Grist ei hun. A mae'n anodd i fi, fel lot o esbonwyr, i beidio a chymryd mae dyna pwy sydd gyda ni fan hyn hefyd, cyn yr amnawdoliad wrth gwrs, ond yr un person, beth sy'n cael ei alw'n theophany, yn dy fe ymddangosiad o'r arglwydd Iesu Grist yn yr Hen Testament cyn i ymgnawdoliad e. Mae e'n dod yn sefyll ger bron Daniel ac yn siarad ag e. Dim ond Daniel sy'n gweld hyn. Neb arall. Oedd y bobl eraill gyda fe ni'n darllen, ond maen nhw'n cael ofon, maen nhw'n ffoi. Dim ond Daniel sydd yn gweld, mae hynny'n atgoffa ni o Saul yn dydi ar y ffordd i Damascus. Bod Saul wedi gweld, ond oedd y rai eraill heb. A mae hyn, y profiad hyn, i ni darllen, yn ormod i Daniel. Mae e'n pallu, mae e'n colli nerthau, mae e'n mynd i lewyg. A mae'r person dwyfol yma yn ei helpu ac yn siarad gyda gi, yn dyner gyda gi, ac yn dod â'r neges yma i'r hen wr. A mae moyn i Daniel wybod, i ddechrau hyn, bod ei weddi wedi cael ei chlywed. Adnod 13. A mae hon yn adnod rhyfedd. Fel oedd rhywun yn dweud, dyma un o'r adnodau mwy rhyfedd yn y Beibl. Adnod 13. Dyma beth mae'r person dwyfol yn dweud wrth Daniel. Am un diwrnod ar hugain, bu tywysog teyrnas Persia yn sefyll y ferbyn. Yna daeth Mihangel, un o'r prif dywysogion, i'm helpu pan a dawyd fi yno gyda thywysog brenhinoedd Persia. Mae'r person yma am i Daniel wybod. Am 21 diwrnod, sef yr amser y byd Daniel yn gweddio. Am 21 diwrnod, mae y dyn yma'r ymwelydd dwyfol yma, wedi bod yn ymladd gyda thywysog teyrnas Persia. Ac yna, yn hyd yn oed fwy rhyfedd, neu'r un mor rhyfedd, mae moyn i Daniel wybod, wrth iddo fe ymladd, bod Mihangel
Yr unig angel arall yn y Beibl sy'n cael ei enwi, Gabriel, bore yma, Mihangel nawr. Bod Mihangel, yr angel yma sydd yn amlwg yn ben ar angelion sydd yn brwydro dros Duw. Bod Mihangel, capten yr angelion yma, wedi dod i'r frwydr i helpu y person dwyfol hyn. A nawr felly, mae e wedi dod at Daniel mwyn a ddaw ymhenod unaf yn y benod. Falle bod rhai yn chi nawr wrth i fi siarad yn dechrau meddwl, wow, beth yw hyn? Mae yna ddirgelion yma, ond mae yna wirioneddau i ni. Beth yw'r wirioneddau i ni felly? Gai nodi 4 i ni. Yr un cyntaf, pwynt cyntaf hyn yw hyn, wedi rhoi'r pennawd, dirgelwch cyfarfyddiadau a Duw. Dirgelwch cyfarfyddiadau a Duw. Cyfarfyddiad, encounters. Gair da, mi'n lico'r gair yn Saesneg, encounter. Ddim bod os yw cyfarfyddiad mor dda. Chi'n cael encounter gyda rhywun. Mae Daniel fan hyn yn cael encounter, cyfarfyddiad gyda Duw. A ni'n mynd i edrych ar ddirgelwch hynny. Ni wedi darllen a fi wedi mynd dros yn frysiog iawn yr hanes. Ac ni wedi gweld fod Daniel wedi cwrdd â'r person yma sydd wedi dod o Dduw. Yn wir, mae yn Dduw, y person yma. Ac mae'r person yma'n dod â gair o Dduw at Daniel. Felly, fel wy'n dweud, mae Daniel yn cwrdd â Duw. He has an encounter with God. Ond yr hyn mi moyn i chi sylwi gyda fi nawr yn y pwynt cyntaf yw hyn, bod hyn wedi cael effaith ar Daniel. Gobeithio daeth hynny'n glir hyd yn oed wrth i fi fynd dros y manylion yn arwynebol. Mae'r cyfarfyddiad yma yn cael effaith ffisegol, corfforol ar Daniel. Mae'n yn glir yn dydy. A os ych chi'n darllen eich hun, ych chi'n gweld hyn. Drostodd a throstodd y manylion yn bod Daniel really stryglan gyda hyn. Mae'n nerthyn mynd, mae'n pallu, mae'n dweud bod e'n llewygu, mae'n cwmpo, mae eisiau help arno fe. Falle i chi'n gallu dweud, wel, ie, orau, ond mae'n 88. Mae'n hen ŵr, a mae wedi bod yn ymbrydio. Iawn, derbyn hynny. Fi'n credu bod yna fwy fan hyn. Fi'n credu bod y testyn moyn i ni sylwi fwy yn yna. Ddim jyst achos i henaint yw hyn. Ond mae'r holl beth yn bron yn ormod i Daniel. Y cyfarfyddiad. A nid dyma'r tro cyntaf, os ydych chi'n cofio, pan mae Daniel yn gynt yn y llyfr, wedi cael gweledigaethau neu wedi cael neges ydi wrth Dduw, mae'n dweud roedd e'n wan ar ôl hynny. Mae'n gadael i ôl arno fe. Mae'n rhaid i fi fod yn onest gyda chi bawb. Dydw i ddim yn siŵr ble wy'n mynd ar pwynt hyn. Dwi ddim wedi cael digon o amser fy hun i weithio fy mas, ond mi'n credu fod yna rhywbeth pwysig yma i ni. Y pwynt hyn, mae yna wirionedd yma, fi'n credu, sydd eisiau pwysleisio, wedig yn y dyddiau hyn. Y gwirionedd sylfaenol i ddechrau, yn amlwg, yw fod cyfarfyddiadau a Duw yn cael effaith sy'n pawb yw
Nid peth bach. Chybod, ddim I gyd jyst yn, oedd yna'n lyflu. Chybod, nhw'n teimlad neis. Ges I teimlad neis. Dath Dyw yn agos at ei, a ges I teimlad neis. Nawr, oedd ddim yn gwadu pan mae Dyw yn dod at ni. Mae yn deimlad neis mewn un ystyr fel yna. Ond chi'n gweld, mae'n fwy na hynny, dydy e. A beth ni'n gwybod am hyn mewn gwirionedd? Dyna'r cwestiwn sydd lawr fan hyn gen i. Beth ni'n gwybod am hyn? Profiadau o Dduw sydd yn gadael I ôl arno ni. Os allai roi eglurau I chi fan hyn, dyma darlun dath I'm mhen I. Teimlo weithiau ein bod ni fel Cristnogion, fel pobl sy'n mynd I lan y môr, chi'n bod. Chi'n moyn mynd i'r môr ar ddwyrnod braf, a chi'n cyrraedd fyna, ac I chi'n cyrraedd y traeth, a mae'r holl fôr o'ch blaen chi fyna, ac chi jyst yn chwarae mewn pwllyn bach fan hyn, sydd ar top y traeth. Tra bod yr holl fôr fyna o'ch blaen chi, a chi'n mynd adre, a chi ddim wedi bod yn bellach na jyst chwarae mewn pwllyn bach. A mae'r holl fôr na I chi fynd mewn iddo fe. A chi ddim hyd yn oed wedi dechrau padlo, heb sôn am nofio yn y môr. Mi'n teimlo weithiau ein bod ni fel yna'n gwybod dim byd am hyn, neu I roi yr eglurau mwy hanesyddol dath I fi, Jacob. Cofio beth ddigwyddodd I Jacob yn rhi chi y noson honno. Fe gwrddodd a Dyw, ne, fe dath Dyw ato fe. He had an encounter with God. Oedd yn bleserus? No. Oedd yn ymladd gyda gi. Dros nos, ymdrech oedd e. A beth ddigwyddodd? Mae gadael I ôl, dyma'r pwynt dwi'n trio gwneud. Gadael I ôl ar Jacob. Oedd Jacob wedi cael ei gloffi yn dod e. Ond eto, fy moyn neud y pwynt yn glir hyn. Oedd Jacob yn falch, pethau chi'n gofyn I Jacob, wyt ti'n moyn hwn neu peidio gael e? O na, oedd e'n hapus, oedd e'n grof. Oedd wedi gadael I ôl, ond oedd e'n falch. Oedd Daniel hefyd yn falch. Wi ddim yn dweud chi bod rhain yn beth ein ysgoi. Y pwynt yn gwneud yw nid rhywbeth bach yw e, mae'n gallu gadael I ôl arna ni. Mae'n werthfawr o brofiad. Ydy. Bydwch am ddeall, mae'n werthfawr. Ond weithiau fi'n meddwl bod ni'n just chwarae gyda'r pethau hyn. A dim wir yn sylwi, wel Dyw yw e. A pan mae Dyw yn dod ata chi, weithiau mae'n fwy o beth nag I ni'n disgwyl yn gadael I ôl arno ni. Beth bynnag, dyna'r pwynt cyntaf. Yr ail beth sydd gen I yw dirgelwch gweddi. Dirgelwch gweddi. Dirgelwch cyfarfyddiadau a Dyw. Ond yn ail, yn glir o'r bennod, yw dirgelwch gweddi. No, mae gweddi wastad yn dirgelwch I ni, yn dydy e. Mae wastad cwestiynau yn codi am weddi gyda Cristnogion. Cwestiynau mawr. Cwestiynau anodd. A mae rai cwestiynau fan hyn yn dod i'r amlwg hefyd. Ond mae dirgelwch ynglyn â gweddi. Ond mae 2 wythnos cyn bod e'n cael gwybod hynny. Cyn bod e'n gwybod yr ateb. 2 wythnos. Mae'n gorfod aros. A fan hyn mae'n cael gwybod pam. Pam yr oedi? Pam nad yw Dyw yn ateb gweddiau? Mae yna sawl ateb i'r cwestiwn pwysig na. I ddechrau allan ni ddweud, falle nad yw Dyw yn bwriadu ateb eich gweddi. Falle taw na yw'r ateb i'r weddi. Dyw ddim yn bwriadu roi I chi.
Falle mae Dyw yn gweld Dyw yn ddim yn iach I ti, ac felly na, ti ddim yn mynd I gael Falle ni'n gofyn ar gam, falle ni'n gofyn yn hunano, ond mae Dyw ein tad ni ebol yn gwybod, na, ti ddim yn mynd I cael hwnna. Ond falle, hwnna rai pethau ni'n gwybod sydd yn iach ac yn iawn, a mae'n deisyddiadau ni yn ddigon teg I fynd i'r nefoedd. A mae Dyw dal fel petai yn oedi neu yn anwybyddu. Wel, yn ail belle fod Dyw yn aros, oherwydd mae moyn I ni ofyn yn gywir. Falle mae'n synhwyro yn ein gweddiau, bod ein gweddiau ni ddim cweit yn gywir neu'n ddidwyll. Falle mae moyn cryfhau ein ffydd. Falle mae moyn cryfhau ein ymynedd ni. Falle mae moyn I ni ddyfalbarhau ychydig. Falle mae moyn gweld, wel, ydych chi wir o ddifri am hyn? Ydych chi wir moyn bendith? Gaf I weld, neu oedi am ychydig. Ond beth sy'n rhyfedd fan hyn, yw fod yna reswm arall yn cael ei roi am yr oedi. A beth mae Daniel yn dysgu fan hyn, yw fod yna ffactorau eraill. Pam nad oedd ateb yn syth. Ffactorau nad oedd Daniel yn ymwybodol ohonyn nhw. Oherwydd y rhyfel, oherwydd yr ymdrech ysbrydol oedd yn mynd ymlaen. Mae'r person dwyfol hyn yn dweud wrth Daniel I fod wedi bod yn ymladd gyda thywysog Persia. A dyna reswm. Pam na ddath yn syth. Gai ddweud hwnna eto? Pam na ddaeth yn syth? Oherwydd roedd y person dwyfol yn ymladd mewn rhyfel ysbrydol gyda thywysog Persia. Ond mae'n arwain at y trydydd peth nhw, a fatha'r prif peth fi moyn rannu hyn o. Dirgelwch cyfarwyddiadau a Dyw, dirgelwch gweddi, ond yn drydydd, dirgelwch yr ymdrech ysbrydol. The spiritual warfare. Dirgelwch yr ymdrech ysbrydol. Nid cyrus. Doedd ddim wedi bod yn ymladd gyda unrhyw un deno. A mae'n dweud fan hyn tywysog Persia. Mae'n golygu mae'r Beibl yn dweud mewn ffordd lle arall am dywysog yr awyr. Neu Dyw y byd hwn. Sef y person oedd tu ôl mewn gwirionedd I ymerawdwr Persia. Sef y diafol. Satan I hun a'i holl gythreiliaid Mae'r arglwydd wedi bod yn brwydro am 21 diwrnod yn erbyn Satan. Ac yn rhyfedd iawn, mae Mihangel yn dod I helpu yn y frwydr. Ac mae ail berson y drindod yn dod wedyn ni I siarad a Daniel. A mae hyn I gyd yn mynd ymlaen. Tra bod Daniel yn gweddio. Nawr, mae yna wirionedd yma, ffrindiau. Wirionedd wy'n teimlo. Rydyn ni'n dueddol I ddiystyru.
os nad anwybyddu. Ond beth yn ni'n siarad fan hyn? Rydyn ni'n siarad am ryfel sydd yn mynd ymlaen. Ryfel ysbrydol sydd yn digwydd yn y greadigaeth. Ryfel rhwng da a drwg. Mae yna ryfeloedd yn y byd, fel i chi'n gwybod ar hyn o bryd. Mae yna ryfel yn Israel, mae yna ryfel yn Ukraine. Dwi ddim yn siarad am y ryfeloedd yna. Mae yna ryfel arall sydd yn mynd ymlaen ar hyn o bryd. Rhwng pwerau da, rhwng Duw a'i angylion, a'r diafol a'i holl luoedd ef. Dyna sydd yn dod yn amlwg fan hyn. Fel fi'n dweud, dwi ddim meddwl bod ni'n meddwl am hyn ddigon. Falle i chi tyma bach yn rhyw dybus o hyn. Nid jyst dynion sydd yn brwydro, a nid jyst Cristnogion sydd yn brwydro. Mae yna brwydro sydd yn nefolion leoedd. Yn nawr, chi'n cofio'r geiriau enwog o eiddo Paul, o ble gyd nid yw ein hymdrech ni yn erbyn gwaed a chnawd, ond yn erbyn tywysogaethau, yn erbyn awdurdodau, yn erbyn bydol liwdiawdwyr tywyllwch y byd hwn, yn erbyn drygau ysbrydol, yn y nefolion leoedd. A chi'n gweld, mae'r hyn sydd yn digwydd fyna yn gysylltiedig a beth sydd yn digwydd fan hyn. Dyna beth ni'n gweld yn y benod. Mae'r hyn sydd yn digwydd fan hyn yn effeithio ar beth sy'n digwydd fyna. Oes dim ryfel yn mynd mlaen rhwng yr anghelion sydd ar wahân i ni. A di ni fel petai'n ymladd fan hyn ddim ar wahân i'r frwydr ysbrydol sydd yn y nefolion leoedd. A mae'n gweddiau ni yn effeithio ar yr hyn sydd yn digwydd fyna. A mae'r hyn sydd yn digwydd fyna yn effeithio ar ein gweddiau ni. Dyna mae Daniel yn ffeindio allan fan hyn. Meddyliwch am hynny, ffrindiau. Ma'ch gweddiau chi. Ma'ch gweddiau chi. Pa mae'n ryfel yn y beth sydd yn digwydd yn Gaza gyda'r Arabiaid? Wel, yn y bôn, yr hyn sydd tu ôl iddo fe gyd, yw fod yna ryfel mwy. Pa mae'na gyfreithiau drwg yn pasio o y Senedd yng Nghaerdydd? Wel, tu ôl iddo fe gyd, mae yna bwerau, mae yna awdurdodau, mae yna dywysogaethau. Mae Satan tu ôl, fel yr oedd y tu ôl i dywysog Cyrus. Rhaid ni gofio hyn. Pam mae'r mudiadau hyn? Na ddim enwi dim byd, ond pam mae'r mudiadau yma sydd yn codi yn ein gwlad ni, sydd yn cael cymaint o lais, sydd yn cael cymaint o ddylanwad ar bobl, pam sydd yn dod mewn i'r ysgolion, pam mae'r mudiadau hyn mor gryf, ffordd maen nhw mor llwyddiannus, tu ôl iddyn nhw gyd, mae'r pwerau yma, ac i ni'n rhan o'r frwydr yma. Pam, gaeth ddweud, pam y pethau fel maen nhw'n yr enwad? Pam y problemau yn codi ni yn bersonol fel eglwys yn ddiweddar? Wel, mae'n rhaid ni gofio, chi'n gweld, mae yna bwerau sydd tu ôl i hyn. Ydych chi'n meddwl, oh, well, now come on, emyr ti'n mynd rhy bell. Now, mon, dim bach. Mae beth mae'r Beibl yn dysgu. Ni ddim jyst yn brwydro yn erbyn cig a gwaed. Ni jyst pobl yma'n brwydr ni yn erbyn. Ni jyst pechod, fel pechod. Ond mae'r pwerau hyn. Ac i ni'n rhan o'r ryfel yma. A mae'n gweddiau ni, fel wy'n dweud, yn dylanwadu
Rhan o'r frwydr yma. Y newyddion da, wrth gwrs. I'r cysur mawr. Ni'n gwybod beth bydd y diwedd. Fydd Iesu Grist yn fuddigol yn y diwedd. Ond ni ddim wedi cyrraedd y diwedd. Ni yn y frwydr y nawr. A gael ddweud hyn, os nag ych chi Gristion, dych chi ddim ar yr ochr cywir. Mae eisiau ni droi i fod ar yr ochr buddigol. Felly dirgelwch y frwydr ysbrydol, olaf. Dirgelwch gras Duw. Dirgelwch gras Duw. Sgwylwch gyda fi ar adnod 11. Daniel medd y fersiwn newydd, cefaist ffafor. Ond bydd yn gwybod pam maen nhw wedi cyfieithu hwnna. Daniel cefaist ffafor. Yn y gwyliau mae e'n well, mae e'n dweud, ac efallai y gweithio well yn y Saesneg, mae'r un yma dweud, dim rhaid bod yn greatly beloved. Ond greatly beloved yn meddwl bod y dyn yma yn annwyl iddo fe. Daniel, wedi dod at ti, a ti o beth? Ni'n meddwl y byd o'n ti. Ni wedi bod yn y rhyfel hyn, ond ni'n dod at y ti, achos ti'n greatly beloved. Allai ddeall os yw Duw yn dweud wrth y person sydd wedi ddanfon at. Daniel, ti'n greatly beloved. Allai ddeall os mae'n dweud wrth mi angel, yr angel cryf mawr yma sydd yn bod o'n sefyll yn erbyn y drygiwni. Ti'n greatly beloved mi angel. Ond nid na beth mae'n dweud. Daniel, ti'n greatly beloved. Ti'n annwyl iawn. Ti'n annwyl iawn. Ffrindiau, roedd Daniel yn bechadur. Ni'n gwybod hynny achos oedd e'n cyffesu. Oedd e'n ddyn. Mae'n rhaid bod e'n bechadur. Ond mae'n greatly beloved. Gras yw hynny, ffrindiau. Yn difyr. Ydy e'n bosib i ni bod yn greatly beloved? Ydy. Ydy e'n bosib i ni cael ein caru? Falle bod chi'n gofyn y cwestiwn. Ydy'n bosib i fi cael yn haru? I Dduw meddwl amdano i yn annwyl? Mae e'n. Oherwydd Dduw fel yna yw e. A mae hynny ddirgelwch i ni. Sut all Dduw garu rai fel ni? O, mae'n wir. Mae'n wir. Bydde ni i fod fel rai, fel Daniel, sydd yn dangos y gras hyn yn ein bywydau ac aros yn y rhyfel ysbrydol yma. Yn ymwybodol o'r hyn sydd yn ein herbyn ni ac yn ymwybodol o'r un sydd o'r